Una de las ficciones con más temporadas a sus espaldas y más que conocida por los espectadores es La que se avecina. Precisamente, uno de sus actores acudió al plató de Sobreviviré para charlar con sus habituales colaboradores. Cuando narró lo que calificó como un enfado tonto, Nacho Guerreros llegó a estar más de un año sin hablarse con Pablo Chiapella. A lo largo de una distendida entrevista, donde hablaron de la gira que el riojano había hecho por México, algunos de sus secretos más inconfesables o a qué personaje de Mediaset le gustaría interpretar, Guerreros comenzó a narrar cómo había sido el fin de Mirador de Montepinar. Segundos después, Nagore Robles quiso conocer si había habido algún pique importante entre los actores y actrices, recibiendo una sincera respuesta. Bueno, yo estuve un año sin hablarme con un compañero por una tontería que podíamos haber arreglado los dos, confirmó. Aunque en un primer momento no reveló la persona en cuestión, tardó muy poco tiempo en confirmar que se trataba de Pablo Chiapella. Afortunadamente, esto pasó hace muchos años, aseguró, especificando también que todo aquello pasó y la relación entre ellos es. No obstante, se mostró reflexivo mientras recordaba cómo eran esas jornadas de rodaje. Era muy desagradable, queriendo tanto a una persona, estar con él y no dirigirte la palabra. Cabe destacar que Nacho Guerreros dejó claro que ellos se adoran mutuamente, pero que todo aquello fue muy complicado, pues solo había una interlocución cuando lo exigían los guiones.